3, 2, 1. Hello guys. Sekarang aku lagi kedatangan paket. Ini paket dari G dan T, Jet Express. Ini kayak dia ngirim surat guys ya, surat tidak berharga gitu. Surat-surat cintaan. Ini aku pesennya 40.000. Ini isinya komponen-komponen aku untuk project selanjutnya guys. Kita buka guys. Oke, kita buka. Ini isinya itu komponen-komponen lah. Buka, kita percepat agar kalian tidak bosan karena video saya buruk. Subscribe guys, subscribe. Bantu channel saya guys. Nah, di sini ada charger lithium 18560 baterai 18560 yang 3,7 volt guys ya. Di sini ada nota pembelian aku dari Akishop. Ini belinya di Shopee, linknya ada di deskripsi guys. Ini kalau di notanya totalnya 30 tapi di paketnya 40. Nah, ini yang paling aku suka guys. Ini amplifier sekecil jempol. Ini kekuatannya 3 watt kali 2 stereo soalnya guys. Di sini chargernya. Nah, di sini ada active buzzer sama sensor cahaya guys. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment, and subscribe guys. Subscribe, cepetan subscribe.